Esta lavadora o centrífuga, pero esta vez no es la bomba, sino que es la correa. Solo se mueve uno, deben moverse los dos. Y claro que si la cambiamos. Un solo fallo tiene muchas opciones para arreglar. En el video anterior era la bomba, ahora es la correa. Ahora sí funciona. Y todos los videos tienen un cliente satisfecho y un técnico con más conocimiento. Mundo emprendedor.